kunika nkhani zosiyanasiyana ndi kuti timvetse bwinobwino nkhani zimene zochitika mdziko muno. Pamakhala nkhani zambiri ngati sabata awiriwa kuchika nkhani zambirimbiri ndithu timene maganiza kuti zina mwa izo tikhoza kukhala pano ndikumakambirana kuti tithe kuzimvetsa. Ine ndi Blessings Kanache ndikulandireni konse kumene muli nthawi imeneyi. Koma sindimakhala ndekha mpulogalamu nthawi zambiri, timakhalapo anthu angapo ndi tili ndi Mr. George Kasakula. Tikulandireni Mr. Kasakula. Tathokoza kwambiri. Zikomo ndithu. Komanso tili ndi Mr. Humphrey Mvula. Tikulandireni Mr. Mvula. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi Mr. Kelvin Mpekasambo. Tikulandireni Mr. Mpekasambo. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Program ya lero pali zambiri zachitika masiku amenewa. Yes. Koma tinaganiza kuti mwina tiyambe ndi tinaona masiku angapo apitawa mu mzinda wa Lilongwe anthu ena amafuna kuti achite zionetsero zawo. Yes. Koma kenako tinazaona kuti kuna zatulukira anthu ena amene amaoneka kuti ena amanena kuti amapanga defend malo awo a business, ena kuti amapanga defend zinthu zosiyanasiyana. Yes. Koma anthu ena mwa iwo anali kuti anyamula zikwanje chani zinthu zimene zichi. Ndipo patapita kanthawi tinamva ndithu atsogoleri opuma angapo atayankhulapo nkhani imeneyi. Timafuna timve mbali yanu kuti inu mmene mutayitsatira nkhani mufuna Malawi amvetse motani, timvetse motani nkhani imene achitikira ndimene analankhulira atsogoleri opuma amenewa komanso ndi tsogolo lake la nkhani ngati zimenezi pokamba nkhani zobweretsa bata ndi mtendere. Tiyambeni Mr. Kasakula. Zikomo kwambiri. Nkhani yabwino kwambiri imene mwatulutsayi ndipo timafunika kuti anthu amvetse. Chabwino. Poyamba ine ndikuona ngati kuti atsogoleri atatu amene anatulutsa press release yokhala ngati kuwayikira udindo wa president kuti zimene zinachitika kumeneko nda president, therefore a president apangepo this apangepo that. Ndikuona ngati kuti the three of them are shameless hypocrites. Ndanthu amabodza, they are shameless. Alibe manyazi. Alibe manyazi because zimene akambazo one nzopanda mutu. Two, zimene akambazo iwo nzosathandiza. Chifukwa sindifuna kamba nthawi yawo, za nthawi yawo tosti kuzidziwa. Kuti za nthawi yawo worse things happen. Osatatu. Worse things happened than some people protecting malonda awo ku Lilongwe. Iwowa nthawi yawo kuti ndambo kamba zimene nthawi yawo zoli khuzolowa, zoyipa, za violence, zotani ena anthu kuphedwa mpaka bazoti anthu adaphedwa bwanji. Kuli anja uju adapita nthawi ya kutalika. So adapita bwanji chiletika chani. Somebody lost a husband, somebody lost children, a father, somebody lost an uncle. Kaya muluzi chimozi tikuzokamba zambirimbiri violence imene imachitika aimaso anthu amenyedwa tinalakwa anthu amene ndipo ifeso titamba kale ruwankani timadziwa zimene zimachitika chimozi ya Joyce Banda zambirimbiri zimachitika anthu pakana umaoperana zinthu zosadziwika mpaka mina ndikukoti kulani magachi gate zambirimbiri zimene zimachitika mukamba zamthalika ndiye sizinganinepo kutilanga kwere pachulu kumanena kuti chifoti ku Lilongwe anthu autani ndiye a president apangeizi ayi they have lost the moral higher ground to say that. Why am I saying it? Why have they spoken on this one? Only last month, 2 months ago, yana MP kumachinga anapita onana kuti mukazanga ona munthu wa MCB kuno musamuoche. They did not even come out and condemn. I'm telling you, they did not even come out and condemn that. Not even a single day did he say MP wabitsa sana kabisa. Amuluzi sana nene kuti zimene zimupanga zimbweresa nkhondo mdzikomo. Mukamene kuti awotchani funa kuti asiyana sipanda. Ajoyi sipanda sana nene sana kapanga condemn zimenezo. Today kani tipase context. Anthu amene amatuluka kuti apange protect ma business sawo sana ngodzuka. Panali context, panali chifukwa chakuti anamalomba amkhito achisale ndanzawo kaya afodi kaya ndani apanga press conference opyeza anamalomba amanena kuti kukanunkhambira na munthu mukapanga ma demonstrations ndemzene kuti kukanunkhambira tanozake njani sinofuna kumene kwanzanu musika amene private so akafuna kuti iwo anene kuti kukanunkhambira zifuta zimene kukanunkhambira anthu angokhala ula anthu awazatusaba business bangapa ineyo mphire zangu nunkha inekazani ochakazani ningodikira is that normal? Munthu defend yourself. If you come to my house, you attack my house, you are threatening to come to my house, I've got a right. In fact, it's legal to defend myself.
if I have a gun, I have a girl, I have a child, because of Tamagizo, was a very good to Mizaga. I got Kazulago, soon as I am. You can't go to the we are one of Chesa, Umoni. So, an amount but Namina Bangares template. Spanish of Samoma, every time they are doing the press conference. The press conference, Zogamba, Zoni, Zo Pieza Boma, Zo Pieza, Uganum Gambira, Mona Chichike, Mona Chad. Now, Tanaba, Zvenubanga Zobangares template, and Zoipa, more Chatiko. And the reason is that the temperature, so severe. Actually, I was disappointed in Joyce Band. Could he? Can't even don't know Zban is DVB this Banisina. Week in, week out, they are harassing an innocent woman. Chairperson Wameki. Her crime is not good. I was saying Jose. Cabino Panamamulo, Kukumeki. Cabino Wabanga, Zosaka, Zosakabu. The reason I will refer to Munabado. Is it a crime for Bado? No, first of all, is it a crime who didn't have a is it a crime who never blunter? Can't pay some other audience. Can't follow another Rogasum. Is it a crime? It's not a crime. And we didn't choose. Mama might was banned and Mzmai, as an Ria. Mzmai Mzanga Museum. I'll get a cheat. She's got the right to do that. Ninzmai in Malawi. First and foremost, Ninzmai in Malawi. Number two, she's qualified. In fact, overqualified. What does Joyce Banda say? She's bugging people that are harassing a fellow innocent woman. Is that fair? It's not fair. So, to wrap it up, we're going to go to Svenama President Radua, Akari. They are shameless. And if you're sitting out of this house, that's being shameless. Because Zambia is Uchitiga, why did they issue a press release? Somebody who matching an MP, a sitting MP, or saying, Uncle, our champion. I mean, after Magaga MCP who matching Mwao Musa Ocha. Even Human Rights Commission, they didn't even say anything. Today, because some people are trying to defend that property, I would pass press release. This hypocrisy should stop in this country. Somebody can select this group, you put our near Woma Gandani, Tingo Kara, our Ocha, Majinga. Our foreign Afuna Bank defense Luzao, Karunduao, by press release, during MCB, during the bomber, during a president. Did the president order those people to go Raga? I go to their evidence. The president ordered those people to defend my business. They don't have evidence. We don't see a bomb. Okay, I'm full of idea. If you don't pick a sound, and in there, I'm going to from the person in Badam, Mr. Sambo, more to bunch. The Vomezan George, Komano, Waine, the one that it's an insult to Malawians. What former President Joyce Banda, former President Bakili Muluzi, and former President Peter Mutharika, what they did to this country is an insult. And I want to repeat this. An insult? Ndichipongwe chachikulu kwa Malawi, zimana bakaziti. Ndichipongwe chachikulu. Why am I saying this? Ndikunena ifanya nzimesi. Ndikunena ifanya kuti. Anthu amene ajawo kusada kakhala pampando kuchipanda ifeyo kwapatsa mphamvu kuti akhale pampando wa president. Zimene tinapanga ifeyo tinapatsa mphamvu iwaja. Kuli ngati waja anadya nyemba ifeyo tinatenga makoko nkumakataya. Chilichonse chimene tingakambe mdziko munomo sitingakambe popanda apita Mutharika, abakili Muluzi ndi Joyce Banda. Mwina pang'ono ndi Professor Bingwa Mutharika amene ndi mchimwene wawo apita Mutharika. Koma nangasi alelisiya tukene kupereka ulemu. Koma chilungamo chake chimene ndi chipongwe. Why am I saying that? Kuchokera 1994 kufika lero chilichonse chimene anthu amadandaula chifukwa cha anthu atatu amene. Kaya kunali Cashgate, kaya anthu amaphedwa, kaya anthu amadulidwa mabere muno, sitingakambe nkhani zimene zozo kupanda apita Mutharika, a Joyce Banda ndi Dr. Bakili Muluzi. Zoti muno makampani anagulitsidwa sitingakambe nkhani imeneyo popanda President Bakili Muluzi. Zoti munomo anthu 20 anaphedwa sitingakambe zimene zozo popanda apita Mutharika. Zoti muno njanji zinaonongeka mdziko munomo chiwerengero cha anthu chimakwera koma njanji munomo nkumaononga the cheapest means of transport for this country. Nkusakazika just because iwo ndazi nzawo ankagula matraki kulazika nyama mafertilizer mafuta ku South Africa mamuru zinzike zibira banjanji. Sitingakambe nkhani zimene zozo opanda anthu amene ajawo.
This country, we are now over 20 million people. We should have had markets to 1,000 megawatts. Njanji panopa bwezi lafika kukaronga. Kabina kuchitima. Njanji kuchokera kulilongo mabino kuchitima. Panopa mega farms, irrigation schemes, bwezi panali 1,000. Panopa bwezi letsa mitengo yonse metu nadula mnomo. Panopa bwezi ana school amena kulipidwa ndi boma anthu osauka. Panopa bwezi ali muna 100,000. Because mukamalipira ana school ndekuti you're doing human resource capacity kuongezera. You understand? Lero ana tusakudziwa kena kale konse. Ndichifukwa kuti iwo ajawo mu nthawi yawo anthu atatu amenaji. They failed to give Malawians productive content. When I say productive content, you teach people kubwera kusintha kwa nyengo. Tipange bwanji, you teach people. Maluso amene anthu ena akupanga kunja kumaiko akunja kuti zinthu zidziyenda. Mapita pano kunja anthu amaja akhala kuyenda maiko siyana-siyana. Can you tell me a capital city for over 60 years of freedom in this country without due courage? Can you tell me what were those guys doing? Now I want to tell you, the biggest problem is the Malawians. The biggest problem are those three people that are alive. Who led this country during the Thai democracy? They are the biggest problem. You understand? They are the biggest problem. And I will tell you the reason why today. Dr. Bakir Muluzi, adabanga Japan UTF, lero chili manja mwana wao. Chibani? Bingwa Mkariga, anayambisa DPP, lero chili manja mwana wake. PP, anayambisa maji Joyce Banda, lero akufunisisa mwana wao adakala vice president, cabinet president. You understand? This should tell Malawians a story. This is the best reason, the main reason why Panopa we can't claim any success for over 24 years. Other than Zimini Kamuzana Bank. Look around. 24 years, Kamuzana Manga invest under 30 years. Tandiakan. Kamuzana Manga invest under 30 years. Anamangas Barlazangat. My secondary school angat. Njanja Anamanga Itali Bank. Missy one Katala Itali Bank. And then we get 24 years in democracy. Mamanga invest under that. Njanji mimi mtabanga nyoni nditi. New roads, how many in total? Tarmac. Ma factory, ma company abom. Lero wangu makaba tsogolo kumanena kuti hey forex munamulire hey mono yeta kudziwa kuti kudziwa libanga forex mukwena panga business. Forex imaina kumapanga ndi Malawi Savings Bank ana research. That was business ya boma. Inuwa kanacho kuti mupeze zosowa zanu kupola pa ntchito imene mmagwira. Ndi kuti mwana amayi kapena mwana wanu kapena wina wake adzipanga ka business pena pake. Chimodzimodzi dziko onse limaina kupanga ma business. Lero tukumva ndi makamba nthani ake I think a weeks ago timakamba nthani ake kuti just imagine Standard Bank making announcements declaration that banga 70 40 50 billion. National Bank 50 billion. Ndio kuti Malawi Savings Bank isobwezi ili upanga profit 50 billion. Zidakhala ndrama zopita ku account number 1 zimezi. Ndrama zimezi bwezi kumaongezera kula fertilizer. Bwezi kuongezera kula mafuta. Ndrama zimezi. Come what happened with Malawi Savings Bank? Are you telling me today? Kuri lero was my former president who presided over all that chaos. Cash gate, you name it. Azikana kuti uyu ndoiba, mukupanga mademo, human rights, magu. Do you think Anhamera business are human rights? Do you think so? Is it wrong to protect your business? Is it wrong? Go in their homes. Mubire ku BCA, mubire ku nyumba kwa bakiri kwa bida mthali. Mubire ku nyumba kwa Joyce Banda. Mugabe zarume ku hajjerezo. Ndifanye kwa sikati. Why do you have to take advantage of the poor like that? And you stand up by somebody, mukubanga, achakwera, no, that's bad. People are fed up. People are fed up with this character of just taking advantage of everything in the name of human rights. Ampeka sambo muona wada mlinkani zambiri. Mwimeka kwa nkani ndiye ikulu. Ndiye ikulu. Ndiye ikulu nkani mini. It's an insult to Malawians. Ndarora mpeka sambo na also temperature
was going up. Makwera. Let him say that. Timve kwa Amvula. Amvula mukuti banje. Amvula anataka mkwambia. Msongeze temperature. Chabwino. Ndeti tumafana ampeka samba zimwera madzi. Analiko kumasamba panga. Amvula mukuti banje. Ine ndi namva atatuka processes. Ndinodabwa kwambiri chikwa ndinaiverenga mwina 4 times kuiverenga president. Ndimayembekeza kuti mwina atsogoleri wopuma amene apumadi akhala voice of reason. Because you are just they have a legacy to protect. They are supposed to behave statesmanship. Ndabo muzimira moto. Yes, mino kuti tikamapanga handle zinthu zija amakhala objective. Ayang'ana uku, kuyang'ana pakati. They contextualize. Yes. Kuti kuti zinthu zifike apa. Zakhabanje. Zinayamba bwanji. If we want to put effect rolepo kuzimiza moto ngati ndambo, we must therefore address all angles also. Kuona pajapo nkhaniyo imachokera kwa zipani za opposition kulimbana ndi MEC, kulimbana ndi NRB, kulimbana ndi MEC yosipanga operate outside Malamulo. Pa Malamulo amene anakhala past, as many as kuti Malamulo pa Malamulo. They are not being legit or they are not being illegal. They say Malamulo amene anadusa parliament ndiawa, Malamulo amene tukuyendesera vintu hivi ndiawa. When they are contesting Malamulo amene. So I would have expected kuti pa pofuna wika press release ngati mdambo mozimira moto akanabwera ndi mtima ona kuti let us put peace pa nkhani zimene zili pakati. Ndakanayambira kwinaku kuzafika pazikwanje Kumwe kwacho kwankhani. ukwacho kwankhani Yochana ije. Zambiritu. Then mwina achedwa chikakadayamba ma-incidents osakhala bwino amene achitika. Kuyambira mayi ndani aja Maria ndani mainja kunena zoti. Yes, that's all. Kurankani yako inachitika ndi achikwanje. Inachitika machika. Ndio kanazuzula yoka. Bwana hizo nkani zina zimene anthu ankora. Close the border. Zikoli. Yes. Ndio kuti zikanakhala zinthu zabwino. Koma zuseza nakhala chete. Kudana dusa zikwanje zija anazipanga identify at all because they call themselves vendors. Yes. Protecting their business. So when I can establish kudana for just my vendor, then Bring evidence. Bring evidence in the MCP. They will remember they will down mood my higher moral ground. What is worse for me, men are going to the general body. Abita Mutharika is the candidate for 2025. Yes. Candidate. Yes. Agwimira chipani chawo. Yes. Kufuna kuti awakwatule achakwera. Yes. Ajoyce Spanners on the candidate. This is a candidate. Amina ufuna suta ime mjani. So nanga mundu kufuna candidate. Umakaraso neutral Abita. You are solely free. Ungakaleta referee. And hapo amina ukaenda huko, amina kwa press conference, and how can Gurumwe. So you stand How can you judge and be a judge? And who can you fairly? Mwina muzo tikanadia ya muzo bodi sabu imanao mwina to abange differentiate from manao kuma dunia and wawiliwa they are candidates. Yes. They are real. They are in position to abange criticize the members into and possibly carry in your image as band. So it's very kind of confusion. If you're standing, you lose moral ground. You have to carry so a neutral habitat one kind of very much. So carry many when and duty Mabana Traka Medina Sanka as this indicator the minute you start you declare interest could the way of women now you stop to the neutral habitat. Yes. Bus you stop to an habitat. And then if you know you pick someone now,
Ndi was referee. You want to choose who should be the referee. And that is wrong. I mean, the morality of you choosing who should be a referee. And you were forgetting who was a referee. Kumagala come to win. And go to the point. You can't do it. Pira Simasaka, America. Simaka Dojo. So, Kani, Joe Dawisa, Kumaso, he was gone through this process. He had been in Mboyo several years before. Is it true that my wijaba not on as a career make chairperson? Mboyo Motimakaranda to that, Abayat, Ocho did other people protest against the car? And you response one as active politicians, meaning that decision was not taken in Posajeno. And they were members of that party, that particular time. So what is? So why no, we do not press this and employ. You know, address one side. You often aggravate, you amplify the voice of those that were supposed to demonstrate on this particular day. Demonstration in the right, you said, but it must not be a demonstration aimed at simply bringing confusion. It should not be a demonstration in many you follow many are in the platform, political platform. Because another part of the platform, you can from Nsanje up to Chitipa, agitate for whatever that is. You don't threaten people as a politician, you canvass for votes. And the language you can hold to computer, this take about border was that is not fair. Yes, yes. I'm going to say we will do why? Exactly. So, they should tame the tongues of and how are violent for them because they might ukafuna kuchosa chisoso mandwena uyambe mwako kuona kuti masomo angamo ineyo nomuli bwanji so ukapanga zimene zija umakhala ndi mphamvu ndithu chikanda masiwa kuti kuimba kwako anatama mazi ndithu kuli bwino kumotsaji you should be seen to be promoting kuti you are somebody you are now kukoyezera kuti anthu ajapitirize akapangizira ndizina do it. You have our support. It means and you are even involving the goodwill that may have been with the president. Could have been done and how do I deal with this situation? Because you have chosen. You want to never want to get. I never want to go to before to one. I think we're so organized. So why do you want to become another NGO? Who would you end up with a feed every other day? You want their statesmen. They should have the authority and the time who can kwandicha kwerangatiwo sakupanga mwauli musa kablaku chapa tatawaza kwambiri Mr. Mvula ndiye sikuzwala kupita chitsogolo tipite bwanji ninkhani ngati mene makamaka apa khatubina pa kuchitika zinthu zina tiyende bwanji kupita chitsogolo atsogoleri opomawa komanso akhale muna nkhani za ma demonstrations izi ndale tiyende bwanji popita chitsogolo maka kutengera nkhani imene achitika apa kulimbikitsa mtendere a president Lazarus Chakwera sangana ne munthu chimene ndiye sulu mufa kwa ineyo muona sumene achita zinthu zawo zakafosa bilasi sangana ne munthu ngati kuti president amene walemekeza ma former presidents then Lazarus Chakwera ena wawamboma for example Mutharika atawamboma akela msurprised kuti my band is becoming a part of Peter Mutharika because if Peter Mutharika had an enemy that every day amafuna kuti awalatiwe ilo zimaito isipanda samalemekeza ngati amene asinthana nawo udindo apresident Peter Mutharika apresident Lazarus Chakwera olupakwe mavuto a cyclone anayipa naife na Peter Mutharika bwera ndi mu State House tikambirani ndi mavuto ajoyce bandapo amuluzi apo iwo sanabwera fanya kuti ukwiya ulana kuza chisango kuti tweje sanabweroka anapasa udindo maibanda amuluzi ino namene mukhala ambassador zanga muzimanga fundraise au manga manyumba kukumusiku owangu amene sidavule fanya masaiko anthu nanena kuti uku ndikokhala kwamene amakhalira president ndi amene adasiya udindo adalowa mkolomanga today kuti amuluzi ndiye maibanda can be doing akhale mapapeti amutharika because this is Mutharika
Mutharika is a candidate as a Mvula, he's going to stand. So every little thing that happens, he would want to take advantage. Barring his own problems, highlighting Zanza President. For the two of them to join is shocking. Because they have no basis to join Peter Mutharika in his fight against it. Unless my partner says, then she should just degrade. Other than as well, they should use the position of former president to insult the president, who has done nothing wrong. As I'm going to say, a president did not say, or everyone who set house, I know for a fact, we live in my phone, I'm not now. I'm not speaks to the president. The president speaks to Damuza Lafu. If you make bad, I'm now. For them to turn around and say, oh, you are responsible for people carrying pangas, protecting their businesses, therefore do something, do what, blah, blah, blah. It's shocking. It's shameless. I repeat, it is shameless. Because they don't know what they're doing. For my partner, for example, to be supporting the band is also every week, this is one chairperson, one make, fair woman. Then she has never get on who she is. Because we've always known her as somebody who fights for women's rights in this country. Yes. That's her specialty. That's her niche. So for her to join it, I don't know because what does he make done wrong? They can say. What has been done wrong? Machine, that machine, Menabanga procure justice, tell me, was what if you can't make it? It was justice, not Kumbo. Yes, the full Kajari. That presented effect. So how are they working accountable? It's not right. We're not disabled. Chabu ndatokoza kwambiri Mr. Sakula. Tufati nguma pangono tikabweranso ndipereka mpata kwa Mr. Mvula komanso Mr. Mpekasambo timumalize topic imeneyi tipite kunkhanira. Ndi program imeneyi ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC ndipo tsiku la lero tili ndi akuluakulu amenewa Mr. Kasakula, Mr. Mvula komanso tili ndi Mr. Mpekasambo. Mukhale pompo tikubwera posera. Program ine ndi Timvetse kuchokera kuno ku MBC. Program ine pakati ukambirana nkhani zosiyanasiyana zikuchitika mdziko muno kuti muzitha kutsatira bwinobwino ndi kumazimvetsetsa zinthu kuti mwina musamakhale oti zina mukudabwa zikukhala bwanji kuti zinali bwanji zinakhala motana muzizimvetsetsa. Program yake ndi imeneyi. Ndiye tsiku la lero tili ndi akuluakulu amenewa, tili ndi Mr. George Kasakula, tili ndi Mr. Humphrey Mvula komanso tili ndi Mr. Kelvin Mpekasambo. Ndiye tangotha Akasakula angotha kungotsiriza kukambapo mfundo zawo kapena mwina muli ndi 30 seconds kuti ndikupaseni ndikupaseni 30 seconds maliza ndi 30 seconds tikatero apase Mvula tikunena kuti ngati mdziko muno muli president amene amalemekeza anthu amene adatenga udindo wa iwo ndi president wazasichokera ndengati muluzi ndi amaibanda ali zofuna kukambanda president azingoyimba foni either not with some presidents because presidency has a different connotation. It's as if Mutu Saman Panae, the Rama in himself. If there was an issue, Rama Flag is only they were supposed to call him. For them to join the player who is a candidate. Sichunga. That's what I'm going to say. Tivereke kwa Mvula mukuti bwanji. Mumaliza bwanji. Mumaliza kuti kwa ine role ya former president izikhala yo ndambo mozimira moto. Pofuna kukhala ndambo mozimira moto azimva mafacts onse ndi kupanga deliberate and kupereka document izikuza mbali zonse kudari yense alivele paja azita kutenga poka dutso pang'ono chimo lake for mwezekana karira unakhala bwina wacha then chimene kana sensitive kwambiri tona kuti anthu amene akupanga they are against make NRB ndi apolisi
akuchokera kusipana kwawo. Was not what DPP done to UTM and when I mean I remember UDF I mean effort. So in the Kudu they will be misinterpreted. Kuti iwoso ngati akupanga pick line imene anthu amene akuwayimirira ku process ya ndale akupanga pick azikhalanga plano chakutipedwa ndiwo. So I think they should have been able to say anyamata atutima kutumana kumeneko. There is no illegal thing which this make is propagating. Pari bichola pika and now and they look and say what is the issue, how can we collectively approach make it because there is no way that the former president can be promoting illegality kuti andu azipanya malamulo azipanga zinthu zimene they're not supported by law because what make is doing ndi chinthu chimene chili malamulo. I don't think there's any part of it that is being done by make chili cholakwika. It is all chinthu chodabwisa kuti iwonso akuluakulu athu akakwere pachulu paja kupangana kupambali imodzi. They are being political in the interest of politics. If the interest is about this country, they should have done two things: provided a balanced press release. Two, they should have engaged with the president. They should also have told their people to tone down, because it's in Japan, in my opinion. I don't expect Japan to come get demonstration 10 months before an election. They should go to the people. They should take over government. That is an important thing. But if we're going to promote illegality, because in the FCP, they can also go on the street, kupanga canvas, support the current government. Yes. Or make. Because you also have the capacity. You bang a demo every day, every week, every month, bang a demo in support of Chakwera and in support of MEC, in support of NRB, in support of other things. And they will remember just interested. Other than our last I would intimidate some from the very because demonstration is not only private, it's not only private to under mineral resource. It is anybody can do it. Yes. China, it is very difficult with the Peter Mtalika Caribbean press release to weigh on the candidate. I might just want us on the candidate. Wherever Anapanga was right, you call a neutral arbiter. Very difficult. So I'm losing I'm going to be is basically being used. Being used Yes. as a surrogate. Yes. Even it should have remained distant. I also believe that and Armeniana in the Saboboma and Narumbira Kupanga uphold the constitution as ili Megezabe legacy many paka uzafika kumapedoamo wao. Chuoti zikamaka kuti also aupanya maramulo zimena na Rumbira sikakariza bwino yai. And if they're going to be inciting violence, porankura kapopanga president meeting sikakariza bwino yai. So the last point is Achakwera, I think he practices open door policy. If my former presidents have got issues about anything, I think they can talk to Chakwera. And very easily. If they choose to go public, as they are risking a good relationship. Because in Chakwera, just walk engaged with our Nadananga, they are fighting. So I think very much the cousin is not going to be so. Mina, I bank address in the South Press release you. Professor Goku Yangana Kumena Chokera. I just saw this source was many months before they can go public talk about the insolvent liberation of Umborn. Yes, a demonstration, the right here win areas. Even those that are quite there, the silent majority, they can choose to go on demonstrations, but they have chosen to keep quiet, thinking that the NRC I'm very going to win. So I think I'll stop there. Nathokoza kwambiri Mr. Mvula. Mr. Mpekasambo umaliza bwanji. Mukono zoko kufika bano inyamara ndene. Ezona.
inamvula ndikufanya akasakwaso ndachinyamata kabati ndekuti wamng'ono ndine panopa mwina mutero wamng'ono ndine panopa so ndiyankhulire achinyamata anzanga amene ali kunjaku phokoso lonse limene kumveka mdziko muno likuchitika chifukwa cha chisankho chimene chikubwerachi. Anakamba George kuti nkhani yosintha system yakumeki anapanga ndi former chair wa MEC Justice Chifundo Kachale. Ndipo ndikukhulupirira kuti mu judgment imene inachokera ku court, ku constitutional court, anakambapo zinthu zina zimene ma stakeholders amene amatengapo gawo kapopanga malamulo kakayendetsedwe ka chisankho kachani akuyenera kuchita. Anyumba ya malamulo anapatsa mbali yawo. I think inali nkhani yokhuzana ndi 50+1 kuti sandukenga lamulo. I think anapanga mbali imeneyo. Nawonso akumeki anawapatsa mbali yawo kuti aone zina ndi zina zimene zimapangisa kuti anthu andale adzipezera pomwayi pofuna kuti zawo ziyayendere. Chimodzi mwa icho ndi zizi zimene zikuchitikazi. Cholinga chimene ndikukhulupirira kuganiza kwanga, cholinga chimene kusintha konse kwachitikira nkuti titseke mabowo amene anthu akuba amalowera. Chifukwa wina wake adagwidwa mu 2019 kuti adabera chisankho kuba adabera chisankho ndipo ufuna kuteteza wakuba simudikiranso wakuba uja kuti akuzeni kuti loko uyu musinthe kapena ayi. Munthu wakuba sangabwere ku nyumba kwanu nkukuza kuti loko uyu musasinthe kapena sinthani loko uyu amene muzoti kwaniba anagwidwa kuti adakathola nyumba. Iniyo nkumabwera kukuzani kuti loko uyu sinthani iniyo nkumvera ku nyumba kwanu. Sizingatheke mwachidule wakuba samumvera kuti sinthani loko kapena ayi. Pankhani zichitetezo simumvera wakuba, mmamvera anthu amene ali soba, amene alibe mbiri yoyipa. Izi ndikukamba zinthu zoona, si ine ndi khoti lidagamula kuti mwabera chisankho. So anthu omweonso sangamabwerero kumanena kuti ayi ichi chotsani ichi musayike ichi musatere. Chifukwa chilungamo chake icho kuti umatu ukamakaleperetsa munthu umayikadzawo pakamakena kaja umayikasodza lights. Ukayikasodza lights ndiye kuti kamene kalukoko kagwirizana ndi dzala zakodzi. Kulemba zoti wina aliyense amene afuna system imeneyo ayina kuyika dzala ichi kapena ichi ndiye kuti wina aliyense ofuna kubera ngati ngasidachitika lero njozija apa bazivula ndiye phokoso liro. Ndiye ndimafuna ndinene kuti tizipita patsogolo tikamati tikutukuka timafunika yesetsa kumayika ma policies amene anthu ambiri adzipindula nawo kusiyana ndi anthu ochepa. Njira iyi yopangira chisankho ndiyo tipindulira anthu ambiri, iteteza the will of the people, iteteza wina aliyense vote. Ndiye kuti amvula ali ndi vote imodzi, akasakula ali ndi vote imodzi, koma malamulo the establishment zikuyenera kupanga kuti naye vote yanga ija ikhale valid, igwire ntchito yake. Ngati ndanena kuti ndikuvotera akasakula khala president wa dziko lino, kana ndikuvotera Mai Joyce Banda, kandi Dr. Bakili Muluzi, kandi Apita Mutharika, kandi Dr. Chakwera, ine amene ndavotera Dr. Chakwera vote yanga ija ionekedi kuti pamanamba a Chakwera ikapezeka vote yanga ija. Koma osati wina akakwache kapena opakapaka matipex ngati mezi kachitika ulendo uchawo. So ilili kwa ine it's ndikutupira patsogolo. So Malawi tisamvere munthu amene adagwidwapo kuti ngwakuba kuti amabera chisankho kuti atilangize kuti chisankho chiyende bwanji. Ndikuona ngati tikatero tipanga zinzanzira. Munthu amene adagwidwapo kuti awa adabera chisankho ifeyo sangabwera kudzati chisankho chimayendeka nji. Ayi sizona. Mamaliza? Ayi sizona ayi. Kuti munthu amene adabako chisankho asakasakulanza kuzoti ayi chosani maloko apa izi musayike izi. That's why Mai Joyce Banda adabwitsa. Chifukwa iwaja namene anabira so chisankho 2014. Yes. Koma lero ali chita mu president ndi munthu amene adabira chisankho. Zone zizo. Ndikuma mamaliza misampeka sambo. Mafana nimalizeni mambo mene kuti wakuba sangakulangizeni asalangize ife kuti ngati chikonze bwanji chisankho pamene iwona amene amasakonze chisankho mdziko munomo ngati muli chipani chimene chidagwidwa kuti chidaba chisankho. Mwazimene just DPP, UDF, Afford, UTM, Malawi Congress Party, PP, mbiri ya dziko lino munthu amene ali ndi chizindikiro chokuti adaberako chisankho ndi DPP.
kuchokera ku court la dziko lino ndi osati amene wabwera atiuze ife kuti chisankho muyendetseko ichi dzimashini dziyo tsani ayi chifukwa ino ndi nkhani 30 seconds kena kwakasowa 30 seconds timalize komanso kwinaso amene anapezeka kuti anagwisa ntchito anthu ameki yes kuba chisankho makansala amene makomishona or mastaff ameki ya DPP okhawa amene anagwisa ntchito anthuwo kuti kukabera chisankho anthu achatsopano anakajiona chipani as active politicians. Chabwino, Mr. Sago. Ndifuna nditsidike sinakugamba akuluakulu awiriwa. Amalawi asalikusisa na DPP. Ndipo ndimamva soni kuti ena ngati afodi kakuli ya BBO akujoyina. Chimene anthu a DPP sakusangalalira ni sematic kaya Judge Annabel Ntalimanja kaya Meki Chief Elections Officer Mpesi ndanza kumeneko chakuti asita system asita zimamanga peka sana iwo afuna kuti system yakale modi munthu ndisiya yechi kwamene kuti sangu ma results can get transmitted manually mchimozi muzungubisa chino dzimafoni tsogolo kumene riyali koma ma results zapange transmitted manually masona anthu apo technology ikachani cholinga chakuti akamaka galimoto nyamula marizati kupilaka utali center iwo azikayimitsa azikapanga bribe apolisi kandani azikasikhalisa marizati azikanyamudzawo za debates yes ndi amalawi asalikusisa ndipo tisavomera anthu amene chifukwa afuna kuti abereke sango akudziwa kuti system yanyawo ni sangabe sangayilowe chifukwa yembe that's why mamaona ndangokwiya pano hambira pano chani I can take it over to my own hands. Muntunganizezo atu today and we in the logic so can take the road. Nobody's above the law. Alakwajana Anthony they can say it. Mulindu mboni tiripi. Alakwajana person they can say it. Shimena hawa ndikundu auza Malawi asita system. Yes. Asita logo. Zamani mapika sababu asita logo. Awule wame yosani. Kusakalo kwenda chole ngacha azachole mu ndama mara wasalikusisa ndibuso ndinavaiswa ndikuti mwina anthu ena tikapange madero tikapange DPP akupusani afuna azabereke sanko nobody wants to see sanko to make it. That's why they are putting those places. That's why you can see what they are making. They are very open. I've attended so many meetings they make. The Justice Albert Television is a calm person, very calm, collective. Sapiya. Somewhere around, who she has nothing to hide. She explains it. Chakuti and Demako. Where's the mouth? Afuna Zabeliki Sanko. That's why they want manual transmission. That's why they don't do the smarting. Afuna Yagari and Ziwa. Cholinga Azabe. As a Sama Odenga Marizati, we have on it 20 million. That's why today, DPP, my warehouse, I'm up to says, I'm up to warehouse. In the warehouse, you make. I will hear I'm going count. Can't Sunga, Mulimusuka. My Lama. In our warehouse. Of Ocha, Umoni. Tiabanga so count, Zigasian, and number of voters, Namina voter. I don't know if they have Manambare, didn't watch, Kaucher, and today they can stand on the body and say, a Musid himself against Magic. Because they want to steal. Why should we allow them to steal? Why should we allow them to steal? I don't know. They should mention, Shimeni Alawa, my intelligence. Because when we're being born to someone, all of us are born to someone. All of us have a father, all of us have a mother. All of us were born somewhere. Nobody chose to be born where they were born. I didn't choose to be born in the soup. You choose to be born. Toss a number of women, Chawara, you I'm a waka or a bas. Why should that be a tribe? She's a Malawi, she's competent. Why? Because she's saying that's in her system. Imeleo Sanga Bay. Never have to formula. Some town girls and some of them more formula, but Mamma Josie, my former presidency, Kabundan, more formula, nobody supports those over Kumuko. Tony Brazil. I didn't understand what says. There won't be a fair election, you know, you tight. They can't win it.
That's why they tell people registration. They know why they are doing that. murekere pamene tathokoza kwambiri nthawi imene kuti kuthamanga kwambiri nkhani imene kuti inali yofunikira kwambiri chifukwa chakuti atenga nthawi yayitali koma tifuna timalize program yathuyi tasane mphindi zochepa kwambiri kwachitika tikamaliza kupanda kwamba nkhani ya zachitika ku UTM kunzuzu ndiye kuti mwina amalayo na ndiye program iyi zina simuna bwesa nkhani imene ndiyofunikira kuti timvenso kuti anthu amvetsetse bwino mungankhulepo zotani tinthawi yochepa about 10 minutes ndiye tifuna tipereke mpata kuti zimene mayembekezera kunzuzu ndi zimenezi kuti taona tsopano kuti akabambe ndi amene apambana pa chisankho chimenechi koma tamva kuti tamva achikukansokolaziko amene ndi wakhala ali president wa UTM akuyankhula amene amafika ku airport masiku atatu apitawo adakambapo ndithu kuti akuti walonjeza anthu kuti mudikireke muzikatha zimene zicha muona zina zimene zichitike akuoneka ngati kuti kapena aponda mwala pena pake ndife anachitapo mawu ena onena kuti akuti mchipani chimenechi cha UTM kunabwera magulu atatu mene Saulo Silima amakhazikitsa ali kunali gulu lina limene linali za podya zake alibe mulandu umene amasogoza iwo ndi adawayitana ndi gulu chakuti bwerani kuno ndi kunali gulu lina la akambala limene amaitcha ngati chipani chimene amaitcha kuti United Transformation Party UTP ndi kuti kunali gulu lina limene linali la Chilima movement limene anachoka nawo achilima kuchokera ku TPP izi zimene amankhula usi anthu amene amvetsera bwino speech yawo anena zimenezo ndio iwo anena kuti anthu ayembekezere siza kuti mmene zili zachitikira kunzuzu kwayamba mayembekezera zimene zija ndi zimene akuyankhula Dr. Mike akutanthauzanje mwachidule kwambiri ife nthawi tilibe tiyambeni misakasakula wani timayembekezera kuti ausi sabirako kunzuzu andi ngati sabirako ndiye kuti chipani chagalika kale chifukwa Mike alisoma sapota zawo two zoti awina akabambe zimene zimabwera mutumu poona zimene akuchita akabambe kuti awina koma winyu kuti zimene zikangochitika ndiye kuti UTM inathira pompo simple put nthawi yatha chipani cha UTM chathira pompa chipani cha UTM apenjoletsa ku TPP and actually Saulo must be telling this graph to imagine that the party that he founded can be ready by a DPP plant because Kabambe is a DPP plant. Kabambe is a DPP person. Kabambe, he specifically left DPP to become a leader of UTM. Now, it's the end of UTM. It's the end of UTM. Imagine a UTM, Yobanda Galiadi, Yobanda Gambara, Yobanda, who's the other one? Maybe Memphis, Wangolo, Kumama Sangi, Gandani, Ose, Wabanga Kiki, Okobera, Dan. It's gone, it's finished. There will no longer be a force. There will no longer be a force. In fact, if I were them, I would just close up. They are wasting their time. Because the way you are speaking, we're not done yet with the vice president. We don't know what he's going to do. Is he going to court? Is he going to do what? That is the problem. Then you have people like in the Kaliatis. Where are they going to go? Are you serious that the Kaliati can just be an ordinary member of UTM? Serious? It can't be. Masang. It's UTM is finished. There's nothing there. It's finished. Because probably as of now, Kabambe and Peter Prega are speaking. Could you panga never be sold by the match? Why watch it which take whatever it which never nobody back to maneuver. They are finished. Zibo. Chabwino tathokoza Mr. Mvula. Kind of meaning your kwamba mayembekezera kuti akabambe ndimene akhoza kupambana kunzo machinations amene anachitika ndi akabambe before the election chifukwa kumene kuthumba linayenda ndithu linagwira ntchito madelegate analipo 800 so ndikuti kukhala ngati wanafikira madelegate so the campaign process analichitumba ndikuti inakhala ngati yeah, he is bought in the party. Yeah, then pamene ananena vice president ndizoona kuti formation ya chipani cha UTM munali magulu atatu. Munali magulu atatu, panali gulu limene linatenga cha akambala ya UTP. Chipani cha UTP tinapanga ndife.
osata kambala kambala anaita nido mukati ife mtanthauza ndani amvula ine Humphrey Mvula maremu Matthews Chikaonda Sidik Mia andambi ndabanga chipani chungu kule pandambe panga za bingu baja ndamba ubanga chipani kuti kale chipani so akabala sana bange nawo komana kana kala member bana wera yosa nawo chikwatula from us Ozi visita kare mujani yeye kana siku ina kwanza chabwino atana kukwatula anakuwa soso kwa ino George ndio kuti wina adaba wina soberera wina alike azakhale wa mvula sikuti so adale kubai venda kwa bantu mafuse sindulena zaboza ya no you can't drive bali kili chose chokuza na manifesto constitution ni janta ndina ne bantine so tisindira ike pandame tibafuna kuti Zakari president ndani maremu Chikaonda unfortunately he died maremu Miaso analipo ndiye nake malecturer poti sina auze kuti sina ligwizana kuti da shule ndi naso ka wena zofuse kunkuya analiko ndame asana jona right so iye analiko nkuru wa youth movement ya zina right. So iwana kukwatula nangu beze kuti ngambalawo anakwatula anabula nani anatanda tunakazana tanda nabanga kana wanayimisa kwa chilima chilima bandame so timaranga naye right riposo izo ningani ya siku lina Timvetse wina mene ngani ya umeza Afrika ndina embekeze kuti zita choncho ndina nenaso pompano kuti ndawo zina kukangana mchipani mukana khala pansi because at the end of the day wenda azatula chikwa I said takamba ndo omwe uno kuti zimene mukupene muchitira inu anthu abefu inu anthu ayutiye mupanga befu mukukangana kwambiri simukudeka chipanichi muzapezeka kuti munthu wina watola odutsa and I use the word the highest bidder. Yes. At that time watola odutsa. Yes, that's exactly what has happened. The real work starts now. The man to meeting allowed the capacity it is very easy to walk through under 800 delegate, but it's very difficult to now say chipanichi and faja avomere apanga accept. Unfortunately, muna chipanichi libe ma structures by grassroots. Kuma kuti akafuna uchikale chabu ino achipange former structures. So you have in the party beautiful faces, good young men, but when you don't have the hardcore politicians in the category of Urendwa Watuwachula, Urendwa Masangu, Urendwa Kariati, and the Anjawa Kambala, those that have tried to do. And these people have good people behind Urendwa Wodiazaki. So the one of the children in the Yambepan, Cindy Guzo to Sokoro Karibanj, but I think Saros must be turning in his grave. Is this what I had gambled for? So it's a big lesson. When you are running a party, Zimavuta, if you looked at the people that ran the party, the UTM before the election, Anangumada Saros within the period Muntuja, Sala Kidwe Manda, Anachoka Warans. Chokabas, very angry rhetoric. And we ran on Makandu, writing business, Marmota Caribans, Nazi Fusad, putting Goziatone, Tipangi Bar. Where do we go from here? Kukani regional conference, Kukani Dan, Kukanutan Cariban, and then agree amongst themselves, Katipangi Banch. Because I can count out Grizana, Sudagana Carson di Mavuto, they would not have outsourced the leader. If it lays up to Davina. Agari Gonzala to lead the party. I don't know if you come to bingo dinner, I don't know. I don't know. I don't think about it. I don't see my Kafa. Sing as a Bangaso, Samagan, Gonzala,
So akula nthawi tili so Japan chapita akula muwasekanza It's true. What about bingo? They did the same thing with bingo. Alege banda hai. Amaleweza Anagarenga bingo. We used to call them Madea. Anakuwa bingo. Amara jisema Madea. I don't think of people but Exactly what has happened with UTM. So now that's a challenge. This is a problem to UTM. It is a problem to DPP. It's a problem to other. Now we end up with 4 presidential candidates in 2 districts. Choro, there's Mtari, there's Kambani, there's Nankuma, there's Mbakwako. Kind Agora, aí assim muito rápido. Tá passando para Mr. Pegasambo. Agora, ai. Tá passando para Mr. Pegasambo. Kumaliza bwanji nkhani ya kunzuzu. UTM convention yatha. Mukuri bwanji. Kumudzigurika makhala pamudzi akakhala kuti mtundu wa anthu ena ake pena banja la anthu ena ake sili kukhala losangalala amanyamuka nkuti ife tikapita tsidya ilo tikapempha malo kumenepo amene amasogolera makhala tsabanja kuti atiyeni makolo anga ananga azimu anga tiyeni tisamuke pano ndakapempha malo kuja kuti tikakhala moja lumwe tikapazikani mtendere koma kumakhala kuti zimene chilipo chimene chikwanyamutsa apa kuti achoke akakhale paja ndiye kumene kuja akakhalakhala zaka ziwiri zitatu 5 tsabanja uja nkumwalira sikungachoke munthu kuja achokako nkupita umene kuja kuti ndimati ndidzakhale mfumu ndine pano anacha kuvomera zosatheka mwamvetsa nkhani kambali kuja atathawako sikungachoke munthu nkukapeza tsidya lija wamkulu wawo kumene kuja omwalira anacha ndiye apitanota ndachoka kujaku anainu musadandaule mukhala ndine ndikutsogolerani wina wake amayenera kuzindikira kuti anthu awa atitani atipweteka kuti bwanji ngatafuna tilondwe pano tinyamuke pano tidziloweraku mukundimvetsa that they should have seen it. UTM should have seen it kuti this is a plan of trying to win us back. On the part of DPP, ndikuona kuti they have done a great miscalculation. Chifukwa anaja akudziwa zimene bambu wawo adawauzira kuti tentichoka akumbukira. Zakuti ana amenaji lero angatsalire munthu wachoka kuja uja chifukwa kuti atsabanja awo adamwalira adapita ndi anaja avomera kuti abwerere kuja nkazunzika chifukwa akudziwa kuti paja kumene kuja ndababaja tinkazunzika mwalira ankatilanda minda chakudya amajaoka amatu kwana bambu athu anaja ambapita mwena kuti sizingatheke. That's the biggest miscalculation DPP has done. UTM was the only party, ndikuti was the only party, ndichinali chipani chokhacho chimene chinatenga achinyamata ambiri. Achinyamata alero lakudziwa ndithu chimene chinampangitsa Saulos kuti achoke ku DPP akambitsa UTM. Akuchidziwa. Ndipo kuna Mungu akumbutsa. Ndikukumbukira Dr. Saulos Klaus Chilima adanenapo penapake kuti apumbwa. Adanenakonso mawu oti munthu zaka 84 ukuba ndalama zake kwajira kuti mawu ngati amene aja amapereka direction kwa anthu amene amamutsatira kuti uku ndachoka chifukwa chakuti uku ndachoka akundipanga nkhanza uku ndachoka akundinyoza anakayankhulakonso kudedza Dr. Saulos Klaus Chilima kuti kuchipanda ineyo simukadawina ino a DPP ya ndikukumbukira mawu amene wanayankhula bambu awo wana amene wawo
bambo wawo ana amene wali anayankhula kumwamnachi sindikukhulupirira kuti ana onse a UTM angaiwale chimene chidawapangitsa kuti asamuka khalitsidya ndere lolo chifukwa achatumiza nthumwi kuti ibwereza kampeni wanaja anaja angabwererenso kuda kunyama bambo wawo nkati kwandochi ndikukayikira mapomaliza panipeni ndimangofandirene kuti nthawi zina chakuti akafuna kukoza zinthu amagwiritsa chiro chisokoneza nthawi zina chauta akafuna kukonza zinthu amagwiritsa chiro chisokonezo it can't make sense to us but it can only make sense to God. My belief is God is cleansing this country. Nithokoza kwambiri Mr. Bekasamba. Nzikoma kwambiri. Nithokoza kwambiri Mr. Kasagula kuti munabwera program tsiku lero. Zikoma. Mr. Mvula tuthokoza nisoni kwambiri. Tathokoza so Mr. Kevin Bekasamba kuti tsiku lero munaona kuti muzafike kukhana film program iyi. Zikoma kwambiri. Pamenepa ndipakhaipa pa program yathu ya lero ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC ine ndi Blessings Kanache ndikuthokozeni kwambiri mnali pamenepo kuonera komanso kumvera programu imeneyi. Makomanonse.